Kolang napi mawinan? Sangkaning rasa subaktin titiang ngiring anggan Palungguh Cokor I Ratu. Sakémaon medal Palungguh Cokor I Ratu semeng sakadi mangkin dados matoya sang tata wedana, napi sané mawinan? Ya tetanana sing sangkaya sakti. Nah, Paman, Paman ngajak dadua. Bedik sang ada pelih karo raos muka Pamané. Tuanana rwa tri kang kaginuh pitelawan. Sing ada besik ngelawan dua apa buin besik telu. Ané kekenah pan anak kebelah indik napi nika. Réwos kareng lingsira nara singeng Prabu Kadiri Raja. Nah. Aduh, buka baos, pinaka nare singeng riki ring Tabeng Wijang Kediri Raja. Réwos kareng maguh kanang parsama masih. Duh. Sayuwakti akéh para panjak padem. Napi sané mawinan ika titiang dan uning mesti Mangkana juga kaki. Ya, napi? Rantengku, Madri, Maling Tawon, Sudarsana, Maling Saji, Baladra. Patut catur sanak sami padem. Nanging napi mangkin malih niki? Mesem diayat teki tas karo. Wénten angan Palungguh Cokor I Ratu mangkin. Ring niku tamaning ulun manadi patih, ha? Ditu yén begini. Dija penejang muai dadi patih, dija budak. Tan paguna, tan paguna yayat iki kari maurip. Yén dados antuk titiang sampun menika sapunika. Yén kari dadi nyeneng, hah? Mugi pocol, angon kena dadi patih. Ya, coba kene. Inggih. Punapi mangkin? Mangkana natan kaca bola sigera, sigera lupa kaya kelas dia. Ya, papan ruk jagat Kediri Raja. Oh, sampun. Ya, oke, jadi cenah ibu jadi. Inggih, titiang ngiring selalu latih. Oh, jadi aku Iya, arep kene bakal kale pacang ngiring, mangkana ya tunggu gede. Nggih. Kanang sabo. Lampah pun kira rakarya lepat. Ayo jukung paparang alaya. Asing katemu kontal, asing kepapar. Iya. Mangkin dumun dados pejanggalan pamargi niki. Beli masak, beli masak. Awe ayat niki sampun parabda. Aning Tri Buana Narahaja. Sira wanu danta olih warung makan. Lawan sira Sang Hyang Sapuh Jagat. Olih dingeh iki wanu danta. Dini wanu nunas ita bang bertukuran aja Sang Hyang, Sang Hyang Sapuh Jagat. Maka ngaran geni murub Sapuh Jagat. Oh iya, jadi oh, sane mangaran geni murub Sapuh Jagat. Kata mangkana ulun natan budi. Iya. Kamu walu nateng dira. Hei. Oi. Nyai walu nateng dira. Ayo, kita bebabdak. Duh, ibu pas kena. Nanging, engken. Menawa mangke pandamayan kita pamulih wangun si kayangan te. Apa Mapan agung dosanta. Kita anglaraken niscaya lingga. Yayate kita sekara maguda. Anglaraken nirjaya lingga. Wipraya, amancut jiwa pramananta. Wis gedé neng pelih nyidup dini di Mercapada. Nyi nglarang ané madan niscaya lingga. Pang tawangi né Gusti Patih Wake, tawangi gelar. Yan sama kaya. Nircaya lingga. Lah. Mijilak keda. Adi apa rupanta? Menawa ana sisya-sisyanta, wateking manusa wong bisa ngliak. Ngalang dadi apa aja? Atakakana sisya-sisyanta. Engken. Rebatan, rebatan yayat iki tas kada bagus. Mongken dia ngelah sisya, mongken dia ngelah murid. Kau kan main oren, wah. Wis power. Ida mangke menadi calonarang nurunateng. Yén kéné mirip parilaksanan nyi nadi calonarang. Apa ki ngaran calonarang? Ca ki ngaran jelantik. La ki ngaran lidah. Rang ki ngaran pinggit. Tawang ni apa né madan calonarang? Ca ngaran jelantik. Ra ki ngaran apa? La ki ngaran lidah. Lidah. Rang ki ngaran pinggit. Rang ki ngaran pinggit. Nang yatna kena. Artiné di bongkol ayah nyi tongos kesaktian nyi. Nggih. Nggih, tiang kan sampun siaga. Apalagi Pak Pito. Alon-alon tuh nggih, alon-alon nggih. Ayo semanang saya. Weh. Ayo teroris. Serang jarak jauh tuh. Bang Yang, tiang nyaput Bang Yang. Ulun. Sama kena yayat iki manusan paduka batin. Ulun Sang Hyang Jagat Nata. Ulun Sang Hyang Tiga Sakti Isi. Tudun, tudun, tudun. Oh, madep, madep, tudun. Ong siwa ngadep kari kanang ganyut. Ong sada siwa ngadep kari kanang ganyut. Ong parama siwa. Waduh, ngadep kebulu kari kanang tungtunging. Pustaka. Ulun Sang Hyang Bapa Akasa. Ulun Sang Hyang Ibu Pertiwi. Atep kanang akasa kelawan pertiwi. Dibanding cara nyapa mantra. Iya. Alon-alon, Ratu, alon-alon, Ratu Gusti Patih, alon-alon. Waduh, Ratu.